Talofa i lenei afiafi Samoa ae o tala lau leitio Polenisia. E ta ane le 5 i le afiafi o le Aso Faraile 19 o Setema, tapuni ai ia tagi faasaga i le faaiuga o le faiga palota tele 2025 e 8 lea ua taunuu ai i le Matagaluega o le Faamasinoga e pei ona faailoa mai e le Ofisa Sili le Susuga Papalii John Taimalelagi. O le talosaga muamua o le itumalo Aiga i le Tai. O le talosaga na faauluina mai e le Afioga ia Mulipola Leiataua Lesa Leiataua Letaua Laki, o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST. O lenei talosaga na faauuina mai i le aso, le aso 19 o Setema 2025 i le itula e 11 i le taeao. O le talosaga lona lua, o le talosaga mai le itumalo Falealili 1. O le talosaga na faauuina mai e le Afioga ia Tuiloma Tusa Laniselota Lameko, o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Toelupe Maoiautele Tumolemoku Onesemo, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na faauuina mai foi i le aso, le aso 19 o Setema 2025 i le i le 7 minute e tea ai le 1 i le aoauli o le aso. O le talosaga lona tolu, o le itumalo Safata 1. O le talosaga na faauluina mai e le Afioga ia Leaana Ronnie Mulitalo Posini, o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Seve Te'i Fuimaono, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST. Na faauuina mai foi i le aso 19 o Setema 2025 i le 15 minute e tea ai le itula e 1 i le aoauli o le aso. O le talosaga lona fa, o le itumalo Faasaleleaga Numera 5. O le talosaga na faauuina mai e le Afioga ia Peseta Vaifou Tevagaena, o le sui o le Vaega Faaupufai a le a le e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Vui Iiga Sione Iiga, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST. Na failaina mai foi lenei talosaga i le aso 19 o Setema 2025 i le 20 minute e tea ai le 1 i le aoauli o le aso. O le talosaga lona lima, o le itumalo o Vaimauga 2, sa faauuina mai e le Afioga ia Tamaleta Taimang Jansen, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Lenatai Victor Faafoi Tamapua, o le sui a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP. O lea talosaga na tuuina mai i le aso, le aso 19 o Setema 2025 i le 20 minute e tea ai le 2 i le aoauli o le aso. O le talosaga lona ono, o le itumalo Faasaleleaga 2. O le talosaga na faauuina mai e le Afioga ia Magele Sekati Fiaui, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST, e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Vaaelua Senetenari Samau, o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP. O lenei talosaga na faauuina mai foi i le aso, le aso 19 o Setema 2025 i le 30 minute e tea ai le 2 i le aoauli o le aso. O le talosaga lona fitu mai le itumalo Faasaleleaga 3. O le talosaga na faauuina mai e le Susuga ia Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Tofa ia Namulau'ulu Papalii Leota Sami Leota, o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aiatatau a Tagata po o le HRPP. O lenei talosaga na tuuina mai foi i le 30 minute e tea ai le 2 i le aoauli o le aso, le aso 19 o Setema 2025. Ma le talosaga mulimuli e valu ai talosaga ua taoaoina mai e mai le itumalo o Falealili 2. O lea talosaga na faauluina mai e le Afioga ia Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, o le sui tutoatasi e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Fuimaono Maiava Tito Asafo, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma o lea talosaga na faauluina mai i le 55 minute e tea ai le 2 po o le toe 5 i le 3 i le aoauli nei, le aso 19 o Setema 2025. O a tatou talosaga nei e valu, mo le silafia e le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, o lea ua faauluina mai i le taimi faletulafono ma le taimi aloaia e pei ona tapunia i le aso. Ma o nei talosaga e valu, ua faapea ona taoaoina atu e itu sa faauluina mai talosaga ia i latou o lo o faasaga i ai nei talosaga. Ma e tusa ai ma le taiala faletulafono e pei ona maea ona tuuina mai e le Afioga i le Faamasino Sili, e 5 aso, 5 aso mai le aso e tauaoina ai ia le talosaga a le ua tagi, e mafai ai ona faauuina mai se talosaga e faasaga i le o lo o tagi po o le counter petition i totonu o le 5 aso faigaluega. O lona uiga, a faapea e tauaoina le talosaga i le aso Gafua o le vaiaso fou e le itu o lo o faasaga ai le talosaga, e 5 aso faletulafono e tatau ai ona tuuina mai se counter petition pe a finagalo i ai le itu o lo o faasaga i ai le talosaga. O le maea ai o le 5 aso ma aso e tatau ai ona tuuina mai tali a i latou o lo o faasaga i ai talosaga, ona faatoa tauaao atu loa lea o nei talosaga i luma o le Afioga i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga Maualuga a Samoa e atofaina ai le aso e faapea ona faatulagaina ai loa nei talosaga mo le suesuega a le Faamasinoga Maualuga. Le Ofisa Sili o le Lesitala Sinia o le Matagaluega o Faamasinoga, Papalii John Taimalelagi. I nisi o tala, o le lona fa i lenei o aso talu ona amata ma feiloai aufaigaluega o Matagaluega ma o latou faaulu, po o Minisita ma Minisita Lagolago, pei ona uluai molimauina i le aso na tatala ai le Palemene ma faatauto ai faipule o le Nofoaiga lona 18 mai Tuanaimato. O le aso lava foi lena na asia ai e Minisita ma Minisita Lagolago a latou Matagaluega. O le tele o Matagaluega a le Malo o lo o tuufaatasi uma i le Maota o le Malo i le eleele fou. Ma lipotia le pepa o le Savali, na amata feiloai atu lava i luma Maota o le Malo ma faafeao atu ai e le aufaigaluega taitai o le Malo i potu ma ofisa ua atofa i ai mo le isi 5 tausaga. O se feiloaiga taua foi e faailoa ai suafa ma matafaioi o le aufaigaluega, ae o galuega faatino mai lea Matagaluega i lea Matagaluega, ina ia sologa filemu ma manuia le suiga mai Minisita sa i ai i le vaega fou ua pale ane. E le i tuumamaina e le aufaigaluega a le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua a Samoa latou Minisita fou, le Afioga Masinalupe Leatuvao Makesi Pisi o le faipule o Lefaga ma Faleaseela, le Minisita Tofia o Tiute, le Afioga Pauga Teomatavui Talalelei Pauga o le faipule tofia o Vaimauga 1, o le Minisita o Tupe Maua ma le Ofisa Sue Tusi Sili. O le Minisita Lagolago le Tofa Lavea Solomona Paulo o le faipule tofia o Gagaifomauga 1. O le Afioga Masinalupe lea sa avea ma Minisita Lagolago i le Matagaluega lea i lalo o le Afioga Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio o le Paeaiga talu ai. O le Afioga Pauga Teomatavui sa avea ai ma Failautusi Aoao ma le Peresetene o le SASNOC ae o se suetusi fai pisinisi sa avea foi ma faiaoga i le vasega o pisinisi i le Iunivesite o Samoa mo tausaga. O le Tofa Lavea Solomona Paulo o le itumalo Gagaifomauga 1 sa avea ma pule o le Ofisa o le Fono Faavae a lona itumalo. Sa faiaoga ma e i ai foi lona faailoga Bachelor i le Theology ma e sa avea foi o se faiaoga i le Kolisi Faafaifeau i Moamoa. O le Afioga a Fono T. Talaitupu Li'ataefu, le Ofisa Sili o le Matagaluega, lea na taitaia le faafeiloai aloaia mo Afioga i Minisita ma Minisita Lagolago i le vaiaso nei. Ma faataua ai le saunoaga a le Afioga Minisita ia Masina Lupe le taua o le galulue faatasi o le tele foi lea o se galuega e mafai ona faatino ma manuia mo Samoa. O le tala tuliloa mai le faalavelave tau taavale i loli e lua lea na lavevea ma maliu ai le avetaavale e toatasi mai le auala kolosi i Tiavi i le afiafi o le Aso Lulu 17 o Setema. Na maua ai le tatou faatalanoaga ma le faletua ia Segi Fotu. O lona toalua le ave loli na aafia ai le soifua ina ua oso i tua le taavale na ia ave ma maliu ai lava i le ala. O le o atu o leoleo e logo ia ma alu ane ai i le falemai e faatali le taunuu atu o le avetaavale po o lona aiga lea na faateia ai le tinā iā Segi i lea taeao. Ala'i mai leoleo fai le matou tala. Na umi se taimi saofai. Ia, o lea foi ke sa foi tilotilo po o le a le mea le aua e alu ke faalogo fai mai o le o le mataupu o le toeaina. O la lea, ou te le o mafaufau e se tulaga faapena. La ke faapea au ia ku mea ai ua uluka la se o se se la vengo langa loli po o le a le mea ke le o tau so'o mafaufau. Ua saofai ai ma saofai ai ia fai mai loa ma ma si taitai. Fai mai le ia ae se i faaoo atu pea la e se i faaoo atu pea la. Le mea lea fai mai si leoleo. Mai lou lima. Ou ata laia fai mai, e te loto tele. Avatu ai lou tala. O le a mo tupe a sima. Mate ia. O le a mo tupe a sima. Ia galo talitonu ai lou loto. Lou Ua le i mai. Mai. Galo ma taeao ma kalua. Ananafi lava ia a o le i usu i le taeao, se faamatala mai le taeao a o le i alu. Sau o le auga o le taua. Se vai mai o le sau foi le foi. Ai le masani ai. O pa le se au ua lou faatopagu i ai, lou faatopa i o le suki. Ae le masani faapea la. E po. O le tinā iā Segi ua sili ai le 30 tausaga o le mafutaga ma lona aiga. E toalua o la alo ma grandchildren e toalua. O le molimau foi lea le tuagane matua o Segi le matai lea o lo latou aiga le Susuga Lesa Fausia Tamai Paulia Pulusila. O le faamoemoega o lo latou aiga e tua mai i ai i Apia. E malosi tele le tapenaga o faalavelave tetele uma lava, o ia lava e gafa ma le vaaiga o mea uma. e oo lava i le fanua ma lo latou aiga i Apia, ua ia faamatagofie e fau lava e ia o la maota o lo o tua mai i ai lo latou aiga. O Muliaga Siivaa ua toe o ia le fanau a ona matua lea o lo o i Samoa nei, ae o lo o i Niu Sila lona tinā ma le tele o ona tauaiga. Na molimau foi lo la alo, le Susuga Pulusila 33 tausaga o le soifua, o si ona tama ua 54 tausaga, ae o se tama e tumu i le alofa. Tele lona sao i lona olaga aemaise lava o ia ma le mea lea ua tupu mai. Ua manatu Pulusila i le soifua auauna ma le tautua a lona tama e le o se tagata e tago i se pia po o se sikaleti, ae o le faamoemoega foi lea o lona aiga i fafo ma Samoa nei. Taua foi e le tinā o le aiga le Afioga a Segi, ua maea ona oo atu i le falemai ma le ofisa o leoleo ia faamatuu ane le tino o le tama o le aiga i le taimi e talafeagai ai. E le o iloa tonu se taimi o ona toe sauniga, ae momoli atu ai a tatou faamaisega ma faamafanafanaga i le tinā iā Segi ma le nofo alo, ae o aiga na lua loto faavauvau. Tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia.